Phung kaham jotono no, hwnkhe no chwng tini morning walk chini samung oro jaga khailai tongo. Hwnkhe no omo dustbin no nugwi belai no kha duma hai wng thang. Tani hwnkhe no chwng prai tini hai o naikha hwnkhe no 8-9 months kawi thangha. 8-9 months kawi thangmani chwng bwswk kaham khe no excitement bai no thik khe no samung khaiwi phaio. Phiya ba first time, first time hwnkhe no o dustbin omono nugwi no bwkha dukho nangma hai wngwi thangha. Tang hwnkhe no omo direct no watwi phai kheno direct no oro jaga kwlaio. Hwnkhe o kwlaimani bisingo twi nangkhe bomo hai wngwi thang to jotono sai mano. Twi nangma bai nadi bahai khe bo sini swngsa wngwi thang khana. Hwnkhe oro sini swngsa wng thangma bai no omono dungwi bo khibi manliya, hakhe bo khai manliya, aswk no kwrwi kha. Hwnkhe bo bono no tabuk le chwng omo hai kheno thunglaiwi oro jaga khaiwi si, oro jaga khaipiwi si komorwi ma khailai tong sio. Hwnkhe no bo no oro jaga o question phaio, chini oro jaga market tongo, bazar tongo, sainai bo dogan rok no oro jaga chini si family chalok tongo, oro chini si rang kamai khaiwi tongo, hwnkhe no nije no oro jaga maintain khaiwi khaiyani nangmani, phiya bo khaibai liya, jesa saphano khaibai liya, hwnkhe khaibai liya ni bagwi no chwng no, chwng responsibility namani ba omo hai khailaiwi tongo. Phiya ba chini thani o aswk kheno chini society bikhra aswk kheno phan kwrwi, rang kwrwi. Haini bagwi no chwng hand gloves porjonto se chwng paiwi manliya. Hand gloves pai manliya ni se chini bo kaisa sinimung tongo, bwswk romwi khainai ba je romjaknai to romwi khai kheno. Phiya ba chwng bo hand gloves phano pai manliya, aswk kheno chini society bikhra kho. Hwnkhe bikhra ni bagwi no chwng omo hai khe khaiwi je mansa chwng try khaiwi tongo. Hwnkhe no bo hai twiwi no oro jaga ni je dogan nokphang khainai rok no bo belai no ma hwngo. Omo hai khe khaikha hwnkhe ba oroni o daityo nawi nijeni dogan bwskang bwskang khaikha hwnkhe ba nwng manwi phalphuruni customer no nwng sairok khe ba oro dustbin o khibi di hin sairok kha khe dustbin o twiwi bo haino hai waisa wuisu chwngbo khibi no tongo, abo waisa wuisu borok khibi kha hwnkhe ba belai no chamani omo hai wngya wngkha mungna. Phiya ba omo kwbwi o wngliya. Hwnkhe tei chwng omo hai je oro jaga bazar ni bisingtwi kwbangma no uansukjak tongo, bwskang salo omo hai khaino, omo hai khaino, omo hai khaino hwnwi. Phiya ba omo hai khe nukha hwnkhe no nije bwkha borok mwnwi bo kisa masa dukho nangwi thango. Hwnkhe bono ang norokno koyani muchugo, chini bo mungsa finance kwrwi, chini je chwng manmani, chwng khoksa khoknwi manmani chwng kholaiwi jono 100, 200, jono 500 rok kholaiya kwrwi se chwng nana tiya je chikon chikon manwi nangmani, rang nangmani bo hai rokno twiwi chwng tini hai o samung thunglaiwi khailaiwi ma tongo. Hwnkhe chini thani phan kwrwi bai hand gloves phano chwng paiwi manya, twi nungmani phano se chwng tabuk paiwi manya tongo. Aswk kheno chwng crisis o wngwi tongo chini society ni phan kwrwi ni bagwi. Khe nirok jodi chini samungno chajak laha, chwng samungno chajagwi teibo chini imang nahormung rokno norok success khairokni muchung kha hwnkhe nirok chubaiwi mano, nirok oro saka o description o nugwi tongnai, link nugwi tongnai, oro bank details rok tongo chini society ni, hwnkhe oro jaga nirok chwngno je chuksa phan chwngno nirok support khaima bai chwng teibo motivate wngwi teibo chini killa rokno chwng kwchwng khe khaiwi mannai, chini market, chini bazar rokno, chini area rokno chwng naithok khe chini je khung kaiwi tongmani, je khung top rwani ba podre pod chini naharmung tongma rokno chwng success khai mannai. Hwnkhe nirokni chubachu tini haio belai no nangwi tongkha, nirokni phan belai nangwi tongkha, nirokni support belai no nangwi tongkha. Hwnkhe ang kha khaiwi nirok chwngno support khainai hwnwi. Hambai.